Hello guys, good morning, good morning. Ilang barangay meron ang bayan ng Masantol? Yan guys, yung mga barangay sa bayan ng Masantol: Barangay Alawli, sunod Barangay Bagang, sunod Balibago, Bebe Anak, Bebe Matwa, Bulacus, Kambasi, Malawli, Nigi, Palimpe, Puti, Sagrada, San Agustin, San Isidro Anak, San Isidro Matwa, San Nicolas, San Pedro, Santa Cruz, Santa Lucia Anak, Santa Lucia Matwa, Santa Lucia Pagyaba, Santa Lucia Wakas, Santa Monica, Santo Niño, Sapang Kawayan, Suwa. Thank you for watching guys. Paki-like and subscribe naman ang aking channel para makagawa pa tayo ng mga bagong content. Paki-click na rin yung notification bell para palagi kang ma-notify pagka meron akong mga bagong video na i-upload. Abangan mo yung susunod na aking video na i-upload. Thank you for watching.